Makal Mathel Manipur ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯝꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯐꯧꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯄꯥꯜꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯐꯧꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯅꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯅꯣꯡꯅꯣ ꯃꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯂꯥꯡꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯞꯄꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯦꯟꯗꯦꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯇꯦꯟꯗꯦꯟꯕ ꯆꯍꯤ 3 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯩ ꯃꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒ ꯀꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕꯅꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯨ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯆꯨꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯟꯗꯦꯟꯕꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯄꯥꯜꯁꯨ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯆꯨꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯃꯨꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ
angang su kapramle aduga tamona pai chukhatlaga leramiduni ado singdi loina cholamlani ai honjinba loiramdrabani Gopal na hairi farese sochara sanu kaidobge nathanda thoino ba matam masida sanarembina is tamodi aina thukmina nusi haibada yadri natra aina siramadi nang kamai tawni masida Gopalna hai de masidi farese haukhre tumo asumna hainaduna Gopal sanarembi amadi tendenba makhoi tumkhre asumna numidang duma haukhre mathangi nong alakle sanarembi hauklaktuna anganba korobu khurumjarami mahakna lai khurumuraga man pangthorakpada angakpa thodok ama thingnabadagi famungda tumliba Gopalge manakta kanna chensilai tamo tarbo si amta hangoloba sanarembina yamna pakhatna kaurakpa aduda Gopaldu phuk hangolai hai manama kaidore ha kaidorageba masidagi sanarembina Gopaldo makut paiduna chumangdomda puthorklei sumang hek chaubaga sanarembina hairi tamo tu ngarang aina honjimba loisilamdaba sing mayam ase sangoida loina pairaga leirami kamai tawrino sibo manama as nang sidi ngarang nangna honjinba oiramgani kana laaga honjinbinege nang bab oidabagi oiramni asumna Gopal sanarembina haribo wafamdu thoina khanjalude sanarembina hairi tamo asengbani mi ai ngarang sing mayam ase honjilamde haiba ngarang bud ubudagi ai kiduna dum honba tuabani Gopal na makoktu goro khotlaga as khangdrada ho butun oiramani asumna hairamaga Gopaldu imungda changkhre sanarembi su sumangda leptuna lehauki asumna numit kharani haukraba matung nongma sanarembina dukanda pot leiba lakpada dukan aduda lekai mau khara wari sanaraga lerami matam masida sanarembi su dukan adu yausilaktuna mayang wari sanabadu tarami lekai mau amana hairi adudo aikhoi suni kamai tawrino khangde nong alakpadane kon mathakta leramini mi makok ta haudraba sanarembina hangai inama kaino kon mathakta leramebo maduda lekai mau aduna hairi hone ngarang ne aina ne aikhoi gi palang khokta phi phoramba adudo aidi marang tawbagi kaawna loksil haudrai ngarang di nong sukana taidana ado phi singdo amata chotlamde chotpagi mahutane kon mathakta leramini mi kanana lokhilamino khangde asumna lekai gi mau aduna wari lidai masida lekai adugi atopa mau amana amu hairi aigi sune ngahan nganu macha chenbi khara mangkhibani ado ngarang makonde yawraga lerami kanana thamamino khangdi mi lairiba sing adusu masa da thokpa thodok sing adu tamnerami masida sanarembi su tamlami adubu mayamna tamliwa wari sing aduda butki wari yawramde adubu sanarembina tamba wari dudadi butki wafam palai lairiba mayam adu pukningda chingnabadi phawi adubu phagida onthoktuna sanarembina tamliba wari adu phagi tahalami masidagi mayam adu magi pot leiba loinaraga chatnakre sanarembi su yumlomda hannabagidama mayumlomda chatpa hawi matam matuta lekai gi mau amana hairi sanarembi amta ngaikone ngasai nangna haidubu kamai tawbuno nangna ui hariba but adu phi jonjon lawba chetbra sanarembina yamna ngakna hairi inama nangdi kamai na khangiba chume butto jonjon lawba phi sele masida lekai gi mau aduna hairi butu yenakhagi dhari mapanda lepambra haina amukasu hangai masida sanarembina hairi chume adu inamadi kamai khangino hai khangbai nate ne nangbo aisu nangna hariba buto thingarene aisu khudakta wanthari aina gyan lakpada amaibi sundari inakta lerami mana layengbadagi ai pharaibani ne asumna makhoi wari sana lakpana sanarembi su magi mayum jawraktuna magi jum gi thongkalda changhore lekai gi mau adusu chatkare asumna matamdu haukibana numit tasalakle numidang aduda lekai adugi nupi khara kaitheldagi mana masin khara yoluraga mayumda hannarai matam masi yamna thengba natri
नुमिदांगी पुंग 8 मखाई खरा हेलकपदा ngairi matam asida kaithen kumlaklibi nupising aduna angakpa thodok ama uki leikai adugi amaibi sundarina magi yumgi yana khada amuba machugi hawfane ama setli angangba machugi reson furit ama litli yangkok amada makok chawdaba nupagi saktam manba laidi khara hapli masidagi kendal taruk ama su thali aduga makokta nurabi singne yetpa kokshat adugumna yetli aduga makhutta sak thibada sijinnaba khabai aduga chegap aduga pairi masidagi amaibi sundarina thekna jagoi sari machinda kari karino kharasu murum murum soli tawriba matau adu ubada kaithel kumlakliba ima ibin sing adu yamna kirami aduga yamna sunglami masidagi makhoi makha kari tawrkhige yingsi khanaduna makhoi amaibi sundari hoigi thongalgi masi amada tuminna lumduna leire masidagi amaibi sundari gi yangkokta haliba makuk chawdaba nupagi posak adu hogolekle madu ubada kiman khiduna lariba sing adu kanna laurai masidagi amaibi sundari na ta khiduna magi thongalda mi khara leire haibasi mana khanglami matam masida mana sanaramba makuk chawdaba laising adugi maraktagi ama khanghouduna mangkhre lumduna leiriba mayam adu nghaktangdi swai lawi asumna kina lumlingai karomdagi no khangdana makuk chawdaba but adu makhoigi mamangda yamna nakna khanglep lepsilakhi lumlaga leiramba mayam adu kanna lauraga chenarai makhoina kanna lauraga chelakpa aduda likai miyam tanaraktuna mathang chenthongnari matam masida kaithel kumlaklibi mayam amana butho e haina lauduna chelakpa aduda likai miyamna makhoibu khamlami aduga kari tawrage but haibu karaino haina hangi matam asida nupi amana makhoina thingnarakpa thogdok punamak loina tamki asumna mayam ngarang tinarakpa aduda mi mathang thongnarakpadagi mina pik thalakle masidagi laikai adugi maira paibi club loina thunglari masidagi club ki secretary na maibi sundari gi mayumda chatuna thugliba thogdok asi karino haibatu hangdurasi haina hainabadagi mayam adu amaibi sundari gi mayum lomda lakpa howi matam masida khanghouduna akanba nong nungsit silakhi masida natana khakpa lawba tawba horakle amaibi sundari gi mayumda lakliba mayam adu ngakpada loire club ki secretary na hairi karino mayam tawriba mataw asibo thabalasu phajana thogli aduga akanba nong nungsit susili masi amaibi sundarina tawhanba soidana oiramgani ngaha nungdang su ekhoi khara thabak chaluraga halakpada lambi mayai si phawraga musin muba amuba ama san saraga chakhi aikhoina torchlight kaptuna kuyengimda su dum udre asumna lariba mayam adusu masa da thukiba thogdok kaya ama numit adudadi loina hainerai matam asida nupi amana hairi ngarang nungdangse aina chak thongbul losilakpadane maning thongda khuchum haidokpa thokpani maduda aikhoigi maning thongda chorphon pambi gi manaktane mi ema lepaga lerami aina kanano haina hangbada sukhum khumakte maning thongda thaliba blaptugi maingalna yamna joba mafam nattabanina kaya thoina ngandi aina angangsingda torchlight puthoroknaba lawnari leiramdare aina torchlight adu parga akoibadu kaplaga yengbada kanamta leiba udi asumna chatliba mayam adu mana thokpa thogdok kaya tamnarai khara amana toilet manakta thingnai haiba yawi khara amana numidang chak thonglingai maning dongdagi korak ami haiba su yawi asumna miyam adu lakpana amaibi sundari gi mayum jausilakle matam asida ngalamba tha adu khutak tamam sinkhre aduga makuna kwakna khongbaki khonja tarai chalibe mayam adu yamna kinarakle masida khanghaudana akanba nong tarakhi masida natana nungdu muk chawraba lendum kaya amasu haitharakle lakliba mayam adu manak atwaida leiba usingi makhada punduna leirami makhoi sing adu nongna pumchot chotnare masida nong kanna khakpa lawba khongba torai matam asita club ki secretary na hairi
mayam hojik aikhoi nung tarasu tana amaibi sundari gi mayum jongnaba chatlasi haina haibadagi mayam adusu hoi haina yanare asumna likai miyam adu amaibi sundari gi mayum jorokle miyam aduna thongal changnam daida miyam adugi maraktagi nupa amana hairi mayam halorase haina kana lauri lauri ba nupa adomda mayamna yengthorakpada nupa ama yamna phibam sokna mamai mamitu ina punglup luppaga lerami mayamna kajorage nangi sidi kamai tawriba haina hangi masida nupa aduna hairi hojik aina mayamga punna lakminari ngaida aigi khong asi paiduna soro soro lakna singki aina mayam tana naba laujabada mayamna takhidi masidagi aibu maningi warak asida miyoi kharana pangphu da phui aina miyoi sing adugi masada paiduna namchinduna phura naba honai matam aduda miyoi sing adu makok jawdaba yawi aduga makhoi masel pangphu da phunari masidagi ai mafam adu thadoklaga chelak ibasini aduna amaibi sundarina lekai asida bu thadoktuna aikhoibu otpa naiba hawrakle aikoi thawai mangba tare halorase nupa aduna harakliba wa adu tabada mayamna hairi hera aikoi asuk jamni siri mayam mana kaidong ngamdoino haina hayarakpadagi amaibi sundari gi mayumda changnarai matam asida amaibi sundari gi mayumgi thong adu lonsinduna leirami nongsu taba lepamde masidagi lakliba mayam aduna amaibi sundaribu kana kaurami mayamna marang lakpa aduda sundari gi yumthangnabada leiba miyoi sing adusu haugatnarakle amaibi sundari su haugalaktuna mapanda thorai matam asida lakliba nupi mayam aduna but chanabi maibi afaubi haiduna phubirami matam asida laikai adugi club ki miyoi singna amaibi sundari bu phuriba du khamlami masigi matung amaibi sundari da ihang pahong torai matam asida sundari na hairi nakhoina hariba mayam ado aidi amata khangde aidi buchanade haiduna yamna kanna hairami amaibi sundari na hariba wafam asi mangonda mayamna phurakani kibadagi haijillibani masidagi lekai adugi nupi kharana makoina kaithal kumlakpada toromba thodokching adu karino haina hanglakpada amaibi sundari du chenpham lairamde masidagi amaibi sundari na hairi chumi mayam ai buchanai mana wa makha tarjingai mayamna kari haiba buchanai haiba haina hairaga tap taba makai phubirami matam aduda club ki secretary na mayambu phubu lepnaba haibadagi leple masidagi amaibi sundari da wahang hanglaki ima amaibi karino nangna asigumba thabakse tawribasibo hain hangi maduda sundari na hairi aina maiba ama halure maramasina butching asi aina sanadaba yadadana sanaribani masidagi mayamna maiba kanano halibado haina hangakpada sundarina maiba yaifabani haina hairakpadagi mayamna aduk phakraba maiba adu karigi halibano haina hairaga amukasu phubirami masigi matung wari adu phadina liyu natrabadi nang hatokani haina hairakpadagi amaibi sundarina wari adu lirakhi maibi sundarina hairi mana aigi ipuroibebu but thajinduna hatkibani masida nattana mana aibu yenghaidaba mite yengi aina madu yadabadagi aigi yumsida but thajillaktuna aibu yamna otki masida nattana mage butching adu thadoktuna mibu kihan khanghallaga wantha hali aduga mana laitainaba saraga sen tali karigumbada kanbangam howdaduna mi sibasu yawi madu pumnamak aina di khangi lekai asigi nupa masa nupi masa kaya ama mafam khangdana mangkhraga sina phangkhibadu mana but thajanduna hatpani adusu mana haiba yadaba nupi sing adugi masa ngaktani thajajaga nupi sing aduda hangu haina nupi sing adugi maming hairakpadagi nupi sing adu kauduna hanglami makoina su chummi haina hairi masidagi makoina thaurak ama sillaga maiba adubu athiengba ahingda lamhang amada kauthoklaga hatkibani haina hairaki adubu luribadi maiba aduna sanaraba butching adu laikai asida tamnaba hawrakpadagi aina makoibu
ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯖꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨ, ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯇꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯈꯤ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫